Hoile bi MLA minister khan bishi bhal hoise, hoile bi aji etu sal te Pashang minister para ama bosti tang Sadar 1 tai laga etu Sadar pongji dibo koi kena khobor huna toh bishi khushi pai ase. Etu rasta toh moi khan bishi dukh pai thakishe. Hoile bi Shri Pashang minister tar election jiti kena etu moi khan bhabishe etu toh, etu rasta toh bhal nahobo na ki koi kena eman bhabana kura, hoile bi etu rasta toh banai dia karne eman khushi pai ase. Etu Esau pra amar bosti tang etu 9 kilometer hi ase. 9 kilometer. Hoi, 9 kilometer hi ase. Etu tar Pashang Mongba pra banai dibo koi kena khobor huna pra ama public council sob khushi pai kena eneka logi ase. Khushi pai ase, amar Esau para amar Putambo tang 9 kilometer ase. Etu amar minister Pashang Mongba para tai banai dibo koa karne ama khan bishi khushi para ama khan public leader aru public khan bishi khushi pai kena boi ase. Viewers, nurukhi kena moi itya khara kuri kena thaka etu hoishe koile toh, Esau Sang koi. Aro Esau Sang toh etu kuntu wala ase koile, moikhan age te toh etu NEB power hoishe koile check post koi thakishe. Hoile bi asol toh etu Esau Sang enaka ase. Aro moi yate aji ke apni khan ke dikhabole monjur hua toh, aro moi itya kote khara kuri kena ase, moi ekbar apni khan ke etu location toh moi ekbar enaka dikhai ase. Sabi, etu Esau Sang pra etu kuntu road jai, aro etu rasta pra yate connect hua toh bosti bishi thakibo de yate. Etu rasta toh etu ase. Aro ephale ena saishe koile yate moikhan chawal khai thaka laga juntu etu store ase, etu yate pra ani thake. Etu moi ekbar ena etu dikhai di ase. Aro etu laga niche te aishe koile etu itya kuntu itya gari park kurina dikhi ase. Etu Tuensang town pra aha laga rasta etu ase. Aro etu surrounding yate pura ena dukan bi enaka khuli kena ase. Yate na hotel khan thakibo aro dukan chutu chutu yate enaka ekta ase. Aro yate pra aishe koile sabi, etu road ja toh hoishe koile moikhan Dimapur jai aro Kohima jai na, moikhan journey jai thaka toh etu ase. Viewers, moi aji yate ekta kobole monjur hua toh, yate moi ekta bosti te moi charity video banabole jaise. Etu rasta toh hoishe koile moi soling kuri kena pa laga rasta ekta thakishe. Aro moi ek sal age te etu rasta te jaise, ekdam gari berabole bia. Aro driver khan bishi jun etu rasta te berai thaka time te taikhan etu jaga te toh hoishe koile rasta bia hua para hire bi najai. Enaka bishi thakishe. Aro bosti te jabo koile rasta bia ase. Aro etu ke rasta te beraishe koile gari laga bushing bia hoi, nohoile spring bhangi na, enaka bishi enaka koi thakishe. Toh moi etu aji moi ja time te etu rasta dikhia toh hoishe koile soling kuri na dikhia laga ase. Aro moi yate janibole mon hua toh etu rasta toh kun para banai di ase. Aro bishi khushi pai. Itya toh moi saishe koile etu rasta te toh kuntu tak banai kena ase, tate tak toh bishi aram para bera laga bi dikhi pai ase. Aro age te moi etu rasta te bana manu kunuba labour khan nohoile kam kura manu nohoile kunba thakishe koile moi huda hudi bi kuri sabo. Aro etu kun para banai di ase, nohoile etu bana toh kiman din jai ase, moi ekbar etu tai khan ke hudibole ase. So viewers, moi age te jai kena kiman tak tai khan etu rasta toh banai kena ase, aro itya banai kena thaka rasta toh kiman tak ase, aro nabana laga rasta toh kinaka ase, moi apni khan ke etu sob dikhai dibo. Viewers, apni khan etu video toh kun hi sai ase, skip nokuri di kena last tak sai dise koile, etia koi aha nishina age te kinaka hobole ase, moi sob dikhai dibo de koina etu ekta ena janai di ase. Etia kuntu moi yate display te ena dikhai di ase, etu tu hoise koile etu moikhan journey jabole na Dimapur Kohima jai pura etu rasta para ena jai. Aro alag jaga para aise koile bi thik etu enter kura jaga tu etu thakibo. Aro moi age te koi thaka tu jo yate kuntu yate rest camp nishina dikhi ase. Etu age laga check post thaka laga ekta ase. Aro moi apni khan ke koi thaka tu rasta tu yate para jai ase. Thik highway te connect kura laga para loi kena kinaka age te ena hobole ase, moi etu ena dikhai dibo. Age te toh hoishe koile etu rasta toh bishi bia ekta thakishe de. Sabi, etya yate para shuru kuri kena toh rasta toh bishi bhal ena kuri na ena jai ase. Aro etu yate para rasta yate para jai kena ekta bosti tak toh enaka pungshi kena etu soling kuri kena ena dikhi ase. Sabi viewers, etu rasta te kun berai ase, apni khan bhal para jani kena thakibo. Age te kinaka thakishe aro etya kinaka ase, etu apni khan janibo. Sabi, ena ase de. Bishi bhal ena banai di kena ase. Sabi. Ena ase. Etya olop jai kena age laga bi ena dikhai dibo de. viewers, moi age te koi aha nishina, yate Isheu Sang, Isheu Bosti para, junction tate para moi olop enaka rasta toh kute tak enaka banai jai ase. Dikhabo koi na enaka koi thakise. So, thik yate tai khan kam kura manu khan ekdam jawan khan hi ase, aro yate tai khan panch jon bohi kena ase. Aro moi age te dikhai thaka nishina, etu rasta soling kura toh yate enaka itya choi ase, means itya kam kuri ase. Aro yate kuntu itya tai khan yate khara kuri kena ase, tai khan toh hoishe koile yate etu kam kura laga ase. Moi tai khan laga naam ekbar ena hudi sabo. Viewers, tai khan bi kinaka mehnat kuri na kam kuri ase na. Aro enaka tai khan bi etu khuma toh tai khan alag ghor ase na, tai khan nohoile rasta te khumai na, na bosti te jai kena khumai ase. Moi ekbar tai khan ke enaka hudi sabo. Etu karne bishi interest hobole ase. Apni khan video skip nokuri di kena sai dibi koi na, narukhi kena aro bi enaka apni khan ke request kuri ase. Yate ekta ase. So, apni laga naam toh ki ase? Ekbar koi dibo. Bhaiti ase moi laga naam. Bhaiti. Aro bosti? Bosti ase Moriani. Moriani na. To apni toh aji kam kura toh, yate kam kura toh, apni toh kinaka lagi ase? Kuribole toh bhal lagi ase koi. Bhal na? Hai. Aro apni khan aji yate kam kuri ase na? Hai. Kam kura toh hoishe koile, apni khan toh khumabole toh kute jai? Etu bosti te camp banai kena ase, ghor banai kena tate humai aro kam yate para ahi kena kore aro sham te chuti kuri kena jai. Tate. Apni itya huma laga bosti naam jane na jane? Jane, Khudai ase. Khudai na? So viewers, tai toh hoishe koile Bhaiti ase koi. Tai khan yate kam kuribo aro sham te tai khan kam etu chuti hoi kena tate jai kena Khudai bosti te ena khumabole jai ena koi ase. Aro apni family hoishe na hua nai? Family hoise. Hoise na? Hoi. To apni etu kam ena aji apni khan road te ena choi ase. Apni khan etu hi kam kuri thake na aro alag bi kore apni? Etu hi kore, alag bi kore, bosti te jai kena toh. Yate toh etia etu rasta kam hi kuri ase. Aro bhaiti, yate moi apni ke ekta ena hudibo. Eta apni ini Nagaland te aji ena kam kura toh apni poila para enaka ase na aji ase? Poila bi korise, dusra jaga te hoile bi, yate toh nohoi. To apni etu khan rasta etu ki ki bana dem di, kunba para ahi kena apni ke disturb di na de? Disturb toh etia tak dia nai. Na. Eku disturb kora nai. Yate kuntu bhaiti para koi ase, tai family thaka manu ase koi. Aro yate Nagaland te kam kura toh tai khan mon aram para kure. Aro yate aji tak kam kuri kena aha te kun para bi tai khan ke disturb na de. Bishi khushi pai ase. Aro tai khan koa hisab te tai khan aji tak etu kam kuri na aha time te eku bi kun para bi ki ki nokoi kena bishi mon shanti para enaka kam kuri ase de koi na tai eta enaka koa laga bi huni pai ase. Aro yate next te ase, moi ekbar tai ke bi ena hudi sabo. Apni laga naam toh ki ase, ekbar koi dibo. Noren ase. Noren. Naren. Aro bosti? Bosti Moriani. Moriani. Tai bi Moriani, apni bi Moriani. So, apni toh family hoise na hua nai? Hua nai. Hua nai na. To, aji apni ena kam kura toh, apni ke bi kinaka lagi ase, ekbar koi dibo. Bhal lagise. Bhal lagise. Pani ahise, pani ahile to ei ghorte humai diye. To, apni naam toh Naren na? Noren ase. Naren. So, viewers, yate Naren para bi bishi bhal ena hoi ase. Tai khan bi yate kura toh ekdam tai ke saise koile na ekta smiling ase de. Next te ekbar ena hoi di ase. To, apni laga naam toh ki ase, ekbar koi dibo. Amit. Amit. Aro bosti toh? Bosti Moriani. Moriani. Sob Moriani na? So, apni toh etia youth na ini family hoi kena ase? Family toh hua nai. Hoi na? Apni etia family te dangor wala na chutu wala na? Ena thake toh, ekbar koi dibo. Dangor wala. Dangor wala. To, apni aji yate kam kura toh apni kina lagi ase? Bhal lagise. Bhal lagise na? Bhal lagise. Bishi khushi pai ase. Aro bishi bhal para banai dibi. Aro yate ekta ase, apni laga naam bi ekbar koi dibo. Raj. Raj. To, apni family te chutu wala na dangor wala, ekbar koi dibo. Dangor wala. Dangor wala. To, apni aji kam yate kuri ase. Khushi para kam kuri na, olop ketiaba toh alsi lage, ekbar koi dibo. Khushi para kuri. Khushi para. Acha. Bishi khushi pai ase. Viewers, aro yate ekta last wala ase. Apni laga naam ekbar ena koi dibo. Tikon, Tikon. Tikon. Aro bosti toh Moriani. Moriani ase. To apni family hoise na hua nai? Hua nai. Hua nai. To apni ghor para dangor wala na chutu wala, ekbar koi dibo. Dangor. Dangor. To aji apni khan yate kam kura toh aji kiman jon ase? Sob milai kena. No jon ase. No jon. Acha, to bishi khushi pai ase. Aji apni Nagaland te ahi kena bishi mehnat kuri kena, pani ahile bi, aro sun marile bi, bishi dukh kuri kena apni kam kuri ase. Ekta jawan toh ena hobo lage na. Manu bishi bhag chor kuri, misha kuri, aro misha mishi dhanda kuri, ena kuri de. Aro last te bhal kam napongchi kena manu para moikhan nam bi bodnam hoi, jail bi khai, ki ki thake. Hoile bi apni khan aji kam kura toh saishe koile bishi khushi pai ase. Aro yate specially aji kun kun jawan ase, etu khan laga example sai kena moikhan bi bhal kam kurishe koile bishi bhal ena bhabana kuri ase. Apni khan ke bishi khushi pai ase. To manu bishi para sai ase moikhan ke. To moi laga viewers khan ke apni bi ki kobole mon ase? Like কৰিব কৈছে আৰু subscribe. Acha, acha. চব মানুহকে কৈছে like কৰিব, share কৰি দিব এইটো ইউটিউব চেনেলকে। নিজৰ ঘৰৰ মানুহ লগাকে বি কৈছে ইয়াতে মই খান তো ভাল পৰাই কাম কৰি আছে, চাই কেনে এইটো চেনেলকে লাইক কৰি দিব, শ্বেয়াৰ কৰি দিব। Kam kura manu khan ke ena huda hudi kuri saise. Moi every video te ena koi thake, ketia moikhan etu camera hali kena kotha kuribo, bishi jun tu nervous hoi thake, aro mon te bishi bhal kotha kobole mon hoile bi na, athai olai kena kotha tu ena thake. So viewers bishi interest hobole ase, aro age te bi ekbar ena dikhai di ase. Moi age te kuntu rasta te kam kuri kena tai khan jawan khan thakise. Tate para age te jai kena yate moi itya uthi kena thaka aro yate junction dikhi ase, sabi, duita ase. Etu tu bosti ja laga shortcut etu thakibo, aro niche laga tu rasta tu sabi tu bishi huru ase, aro opor laga tu hoishe koile tai khan bosti nohoile council khan para banai lua laga rasta ase. Ekta janibole mon hua tu kuntu aji yate moi itya Putambo village ase etu, aro Tuensang Sadar 1 loi etu jaga tu. To bishi bhal ena banai kena dikhi ase. Aro itya tu age te tai khan banai kena thaka para loi kena tu rasta bishi bhal ase. Aro etu hi nai kena rasta chutu ase de age te. Hoile bi itya kuntu itya banai banai ahi ase. Olop height te bi etu khundi kena bana laga bi dikhi pai. Bishi khushi pai ase. Aro yate etu bosti khan, yate Putambo khan para bi ki koi, aro etu rasta toh kun para banai di ase. So viewers, yate moi logote yate bosti manu aro salongdar nohoile council khan ekjon duijon ase. Moi tai khan ke ekbar huda hudi kuri sabo. Itya koi aha nishina yate kuntu moi logote ena bohi kena ase. Etu tu hoishe koile etu Putambo bosti laga head GB ase koi. To moi tai ke ekta duita ena hudi lobo. To tai khan bi yate ahi kena etu kun para banai dise, nohoile etu kun para sai di ase, etu khan moi ekta duita ena hudi sai ase. So sir, apuni moi ke time dia nimite bishi khushi pai ase. Poila apuni itya bosti te ki ase, ekbar ena kobo naki? Amar bosti te ei pongja karne thanks di ase. Ami Putambo laga ase, Hekang para ase. Aman etu rasta nimite dukh hua karne olop kobole mon ase. Etu rasta tu etu government PWD road khuli ahi kena 60 over para khula ase. Hoile bi MLA minister khan bishi bhal hoise, hoile bi aji etu saal te Bashang minister para amar bosti tang Sadar 1 tai laga etu Sadar sob pongje dibo koi kena khobor huna toh bishi khushi pai ase. To tai thaka time te amar bosti tang bhal kuri dile aman bi bishi khushi ase koi kena etu bi khushi jani di ase. Ami laga etu rasta karne amar para etu iman tak koi ase. Aro sir, etu tai khan itya tolling kuri ase, means. To apni khan etu rasta bana, aji banai thaka toh Minister Shri B Bashang Mongba koi ase. Tai para apni khan ke, tai election te apni khan logote nohoile bosti manu logote etu rasta toh banai dibi koina apni khan kiba commitment thakise na thaka nai, ekbar koi dibo. Etu tu koa nai. Hoile bi tai sub hoise, tai minister hoise, tai para amar bosti tak kuri dibo koa huni kena ama khushi pai ase. So tai khan itya kam kuri kena aha toh age te toh khutai ase. To itya toh apni khan etu kam kura time te public khan bi cooperation di na nadi? Aro etu kam toh kina kuri ase? Public khan bi modot kuri na nokuri? Ekbar koi dibo. Council para bi modot kuri ase. Aro ite tak toh yate toh ahi pongja nai, hoile bi khute tak toh etu soling kuri kena ahi pongji ase. To amar bosti na ama pisa ase. Thank you de, time dia nimite. Aro yate kuntu tai piche te ase. Etu ase VDB secretary Putambou laga. So sir, apni aji moi ke join kuri dia nimite apni ke bi khushi pai ena jani de ase. To aji yate kam kura toh hoise koile apni bi etu kam kura toh apni karne bi nohoile public khan karne bi kinaka lagi ase? Aro public khan para etu rasta banai dia nimite apni laga bosti khan para bi ki koi ase, ekbar koi dibo. Thank you, sir. Etu rasta toh moi khan bishi dukh pai thakishe. Hoile bi Shri Pashang minister tar election jiti kena etu moi khan bhabishe etu rasta toh bhal nahobo na ki koi kena iman bhabana kura. Hoile bi sir etu election jiti kena etu rasta toh banai dia karne iman khushi pai ase. Kiman bosti public khan ase, sob khushi ase aro yate pongshibo koi kena moi khan bishi biswas ase. Thank you de. Aro yate ekjon ase, tai ke bi ekta duita ena huji sabo. Sir, apni moi ke time dia nimite bishi khushi pai ase. Firstly, apni ita bosti te apni ki kuri, etu ekbar short para koi dibo. Moi etu former council chairman ase. Acha. Itya bi council member ase. Acha. Aru itya bi ini council laga kam di enika hat eki logo loi kena enika kam kuri jai ase. Aro sir, yate moi apni ke ekta ena hudibole mon ase. Etu rasta tu hoise koile, main tu etu rasta ki, ki laga rasta koi, ekbar koi dibo. Etu Eshao junction pra Noksan dang, etu Khutai Noksan road enika koi. Rasta khula tu 1960 moi jana. 1968 pra loi kena dangor first cutting di 18, chaura tu 18 enika khundise. 18 feet. Oi, 18 feet. Acha, acha. Enika khundi kena aha piche te ekbar bi second cutting bi aha nai, ekku bi aha nai. Enika bia di aha jua kuri thaki, hoile bi poila poila political manu iman public leader khan jaile bi etu rasta sai nai. Aru etu bar, etu Putambou tu etu Sadar 1, 53 constituency under te ase. Acha, acha, acha. Etu last, etu Putambou tu 53 constituency etu te ase. Etu bar ama khan election te ekku commitment bi kura nai. Hoile bi Shri P Bashang Mongmo pra tar Putambou tak etu rasta banai dibo koi kena enika khobor hunise. Itya toh shuru hoise, Khutai tak toh soling pongji ase. Aji amar Putambou te bi etu sar toh ki ki hoile bi rasta toh bhal banai kena pongjai dibo na ki koi kena ama khan bishi bhabana pra council aro public sob mile kena log jai ase. Thank you. Etu itya koi aha nina to etu rasta nabana to hoise 35 years above hoi jaise na to. Public laga service to khali rasta ase. Rasta bia hoile etu public bi khushi napai. Etu pra kun logo kobo ama khan? Aro ama khan kobole para tu MLA minister ke kobole ulai. Hoile bi aji etu pra amar bosti tak etu 9 kilometer hi ase. 9 kilometer. Oi, 9 kilometer hi ase. Etu tar Bashang Mongmo pra banai dibo koi kena khobor huna para ama public council khan sob khushi pai kena eneka lukhi ase. Thank you de sir. Aro yate ekjon ase, tai ke bi ekbar enaka hudi sabo. Sir, apni moi ke time dia nimite khushi pai. Yate apni laga bosti te etu tu hoise koile Putambo na. Aro itya koi a hisab te Eshao bosti para loi kena yate tak to 9 kilometer ena koi ase. Yate itya kam kura homoi te apni khan etu kam kurise, itya adha kurise. To itya adha kuri kena thaka laga hisab to apni khan laga bosti te punchi bole ase. To apni bi etu karne ekbar koi dibo naki? Acha, thank you, sir. Ami bi ekta, duita kotha kobo. Khushi pai ase, amar Eshao para amar Putambo town 9 kilometer ase. Etu amar minister Bashang Mongba para tai banai dibo koa karne ama khan bishi khushi para ama khan public leader aru public khan bishi khushi pai kena boi ase. To ama khan yate tak hoile bi banai dile mane era khan bi hak hobi ngongjung hoi tate tak jabole bi iman tu diktar nai. To ama khan khushi pa to ama khan tak hoile bi aru etu parile mane black topping tak kuri dile mane ama khan public bishi khushi pabo koi kena aru minister laga bi khushi ase koi kena ami bi homai pa karne iman tak koi di ase. Ekta ena kotha na punchai di ase. Tai khan laga bhabana aru etu kam tu kina kuri na kuri aise. Ekdam etu rasta te ja bosti tu hoise koile bishi ase koi. So etu age te rasta tu first bana time te kuntu chuise etu hi thakise koi. Hoile bi aji 30 years above hoi kena bi etu rasta tu bia thakise. So etu sai kena public dukh kura sai kena yate kuntu eta minister para banai dise koi. Etu tai khan election te bi eku bi commitment thaka nai. Ha, etu para minister para, "Oh, apni khan bosti te aha jua dukh ase," koi na, tai para etu bosti manu ke, nohoile public opor te etu rasta toh banai di ase. Bishi khushi pai ase. Moikhan YouTuber ekta, nohoile ekta video bana manu khan toh kun para bhal banai ase, nohoile kun bhal ase, etu ke toh bhal ase koi. Aro etu bia ase koile toh etu bia ase, ena koi. Aro moikhan ekta side loi kena support kuri na kura laga nohoi. Hoile bi aji bishi jaga te nohoile bishi video te dikhi thakibo. Aji kuntu minister Shri V Bashang Mongba, tai para bhal kam kura bi aro sabi, etu hi nohoi kena alag alag bimar te bi tai bishi modot kura dikhi pai ase. Aro etu hi nohoi kena society bishi te bi modot kuri thakibo. Aro etu hi nohoi kena aji sabi public iman dukh kuri na bera laga main rasta etu banai di ase. Aro age te koi aha nishina driver khan bi yate eta toh eku dukh nokuri kena etu rasta te eta beraise koile toh gari laga parts khan bi eku bia nohobo de. Hoile bi age te toh etu rasta te ahibole toh driver khan bi bishi bhoi ekta lagi thakise. Etu rasta te moi age te koa nishina Eshao para loi kena etu road te saise koile toh plain hi ase. Ekta bicycle bi aha jua kuribole rasta bishi bhal ase. Hoile bi etu maintain nokuri kena chara para aro nasai kena chara para etu rasta toh bishi ena bia hoi kena ekta phelai dia laga nishina thakise. Hoile bi aji kuntu minister para, "Oh, enaka phelai kena thaka nohobo, aro rasta enaka thaka tu nohobo," koina tai para etu bia hoi kena thaka, tai para etu uthai kena tai sapha kurise. Aro tai para aji etu bishi bhal para ena kuri di ase. Aro tai khan yate public khan para koa toh, aji tai khan soling hi kuri di ase, ena koi ase. Hoile bi parise koile yate public khan para koa laga toh soling hi nohoi kena asti hoile bi black topping bi banai dile kiman bhal hobo koi kena ekta etu bi koa laga huni pai ase. Viewers bishi khushi pai ase. Age te moi koi aha nishina etu video toh apni khan last tak kun hi saise, apni khan ke bishi khushi pai ase. Aro moi aha jua kura time te etu rasta toh tai khan para banai kena thaka para moi apni khan ke short update para moi ena koi di ase. Viewers, etu video toh kun hi saise, apni khan sob logote bishi khushi pai ase. Aji laga content toh yate para ses kuri ase. Thank you.